Mój fater i Heidelberg. Już jak też i pora razy rozprawiał belekaj o mojej familii, o moim ojcu, zawdy godołek o tych wszystkich nieszczęsnych falach, które przytrafiali się tamtejszym ludziom, bo byli czasy za Bismarcka, za starej Polski, była nieskorzej II wojna światowa, za tym już zaś te 40 poralotkę bakali my choby głupie, a wszystko to było od dupa oszczać. Nieskorzej jeden fuknął bez pot, we Gdańsku była ci ta trzecia wojna światowa, o kierogrecina istą ospaklową, godołek tam o tym kejsi, byli lata 80. mieliśmy swój fajram, telim okrągłym stołem, od którego napoczęła się ta wysztudiowana wolność. A o kiero się te roski wszystkie wadzą choby nojęte. I każdemu się zdo, co ino unmo prawie. A jest to polityka, kiero nie ma we wercie ani funta kłaku. Bo polityka to jest richtig teli, jakich to już też godą. Srogi kunsztik, co by łyknąć rapituza, albo gąsiora i ku temu jeszcze nie wykrzywić pychola i nożnąć głupiego i udawać, że to był szykowny maszkiet. Nie każdy to poradził obstać. Bez toż też dzisiaj poberu można ze blank innej faski. Teraz we modzie jest, że dziecka, chociaż nie wszędzie i też nie wszystkie, wspominają starożków, starzyków, ojców. Po prawdzie to już nie jest taki szpikon, ja już pieronym dawno nazwał temu pisu Abrahama, a i też nie moje dziecka wspominać, bo ich nie mam. No, żadno dziołcha mi o tym jeszcze do dzisiaj nie gadała. Ino ja sam chciałbym sam poździepko pospominać dawne czasy, o których się godo, że to było za starego pierwi. Wszystko to tak naisto napoczęło się jakieś pod fajran czasów, kiedy kanclerzem Rzeszy był Otto von Bismarck. Jakieś 14-15 kilometrów od dawniejszego Rosenbergu, Toroski to jest Olesno, jak się jechało na Częstochowa, była grufno dziedzina Bocanowic, teraski Bodzanowice. Mieszkała ci tam szykowno dziołcha Marika Kosmalla. Dawne to i blankińsze czasy byli, co się tam i w tym czas przydarzyło, to nie idzie teraski genau spokopić. Styknie, co sam żyknaj, że tak jakoś ich łosza roku 26 lutego przy naisto srogiej zimie dziołcha śległa i na tym najgryfniejszy ze świadków przykludził się gryfny synecek, któremu Maryjka dała na chrzcie Józel. Nie miacił na letko wczyncą, bo przeca Zowitka i dawni i dzisiaj przy tych naszych posłach i kościelnych senatorach bażni papieskich niż nasz Ojciec Święty, ludzie nie mają wezocy, nie mają wez respekcie takich babów. Synek rosnął, brał od wszystkich chyby, lejty, ale zół wylazł na ludzi i wyuczył się na piekorza. Przykludził się nieskorzy do Wrocławia, jeszcze w tym czas Breslau, tamci się ożenił ze wizgierną dziołchą Aną Lebiodziną ze Zobrzo, kiej temu Józlowi było już 30 lat, uplącnął mu się synek, który we październiku 1915 roku, który mu na chrzcie dali aże 3 miana, Georg, Helmut, Franz, Kosmala. Już teroski się tak szrajbowali, a nie nikę moja starożka Maryjka przez 2L. Nie skorzy jeszcze raz to już zaś zwekslowali i teroski ostało Kosmała. I to był mój tatulek. Starzyk Józef ze starką Aną i jej synkiem Georgiem przykludzili się najprzodzi do Logiewnik, a nie skorzy sam tu do Chorzowa. Mój ojciec, krom tego, co urodził się we Wrocławiu, całkie swoje życie już u ocynka przebumlował we Chorzowie. Tu też 25 maja w 1935 roku we Państwowym Gimnazjum imieniu Odwrobążów erbnął matura. Te wywołane świadectwo dojrzałości. Ze tą szulą to też było maszkytnie. Tak na richtig to mianowali ci je Państwowe Gimnazjum Matematyczno-Przyrodnicze. Przodzi też jeszcze Gimnazjum Klasyczne. Ale jeszcze inaczej mianowane to było jako Wyższa Szkoła Realna. Ja tak naschwał tyle godu o tej szuli, bo tu się pometlali żywoty 2 chłopów. Mojego fatra i zacnego rektora Krakowioka, profesora Mariana Batku. Tym istny napoczął uczyć w tym gimnazjum 1 września 1932 roku, bez 3 lata, a że do tego, co już godą 35, studiował u niego mój fater, trafili się jeszcze raz niż korzy we Krakowie, kaj mój ojciec napoczął studiować na Akademii Handlowej, kaj we moju 39 erbnął dyplom ukończenia tej uczelni.
Bez tymczasnej mój tatulek studiował we Krakowie, przydarzyła mu się przyleżytość, co by porajzować po Niemcach. Do niego to było blank einfach, bo przez sam miał familię na drugiej zajcie szweli naszej granicy, która była sam u nas między Chorzowym a Bytoniem. Ze poręczenia swojego profesora, o którym że skorzy wspomniał Mariana Batki, wykludził się ten mój tatulek na jeden ze najstarszych niemieckich uniwersytetów, Ruprecht Karls Elite Universität w Heidelbergu, który był założony w 1386 roku. Tak, poprawdzie tym najstarszym niemieckojęzycznym uniwersytetem była Praga, ale do tego Niemcy kwolą się razinku tym Heidelbergiem. Przebumlował w tym Heidelbergu mój tatulek jakieś 4-5 miesięcy, a nie skorzy wrócił się nazo do Krakowa, a studiował aż do dyplomu. Robił jeszcze jakieś ich studia podyplomowe, ale już po wojnie, po tym jak jeszcze wrócił ze frontu, był młodszym oficjerem we II Armii Wojska Polskiego, ale to już była Blanking-Szobojka. Nie skorzy wypraskła ta wiosecko II wojna światowa. I mojego ojca zawarli, wywieźli do Auschwitz, do Oświęcimiu, 7 lutego 1941 roku. Na gracy wydziergali mu numer 10204 i niesałkie 2 miesiące nie skorzy do tego lagru dostał się i Marian Batko. On miał numer 11795. Nie miarkuja, eżi się trafili, bo mój ojciec siedział na bloku 24, a Marian Batko na bloku 2. Strzymał ten Batko ino niecołkie 3 tydnie i 27 kwietnia zemrzyło mu się we komorze, we bunkrze tela i że bloku 11, kaj poszł sum się zgłosił za jednego swojego szkolarza 17-letniego w tym czas Karlusa. Fatrał zaś mojego trzymali tam aż do 31 sierpnia 1943 roku. Wykludził go ze tego Auschwitzu jego swok, dziwisz Alois Ficek, który tam targał, też to był piekosz, cołkie fury chleba, który pyk we jego piekarni, samunos we Chorzowie, przy Bismarckstrasse albo Mickiewicza. Jak to tam było mocka by czało sprawę, rajterowski nie czas i plac na to, ja się o tym wszystkim zwiedział, dopiero kiedy mój tatulek zemrzył. Kejżek napocznuł, byle kaj sznupa, co by się jak najwięcej o mojej familii dowiedzieć. Musiał też ich, co przeczytał na takim papierze, był to lagrowy Entlassungsschein, meldować się ten mój ojciec każdy miesiąc na katowickim gestapo. Jakich sam już też godo mój tatulek gryfnie ci grał na cili i na laucie. Przykownie też poradził śpiewać. I no je tak lecy kiedy było to diosecko markotne. Roz to była ario Śmiej się pajacu ze opery Rudziera, Leon Cavalla, innym razem serenada Schuberta, albo coś ich ze Bacha. Teroski to już spokopił, ale w tym czas tatulkowi tak jakoś ich się napoczynali ślepia blisteć, zawierał się we izbie i ani mamulka, ani my ze bracikiem tam nie mogli wlajzować. Miarku ja już Teroski już wiem, po jakiemu tak się działo, ale w tym czas tatulek blank o tym lagrze, o tym Auschwitz nie godał. Kiesik ino, jak już był festelnie niemocny, powiedział mi ino tela. Wiesz, Eugen? Kiejby tam sam do nos, do Polski Chińczyki wleźli, to ja by się pierwszy najsrokszy myrdek, taki warczkot przypnął. Bo w tym czasie u nas Chińczyków malowali z jakimiś srokimi warkoczoma i ze słomianymi hutami na łebach. Wiele, ale od nie skorzy. Zwiedział jak się, co Niemcy kozali tam w tym lagrze muzykantom cięgiem grać. Kiedy te heresztanty wylazowali do roboty i kiedy przykludzali się nazad, to od bramy, od takiego paradnego infarktu, na którym było naszchifrane Arbeit macht frei, musieli słuchać waloszków Straussa albo innej muzyki. Kąsków było niewiele, po ranoście, sztyjste same rano i na odwieczerz, marsze i waloszki albo jakieś śpiewki, a te, co zaś ślegli w lagrowym lazarycie, mialkowali, co ich kamraty teroski maszerują nikie automaty. Tam, a nazad, do roboty i ze roboty, do roboty, ze roboty. Tak poprawdzie to naisto ino te muzykanty mieli zdziepko nadziei, co tak wartko do gazu nie pójdą, chociaż nie każdemu się to udało. Można z tego wzięło się też mojemu faterkowi na taki ankor, kiedy przy tej cii albo laucie wspominał te 2 lagrowe lata. Wiecie, wyczytałem kiedyś takie słówecka, które byda też można, aż do tej śmiertki boczu. Dzięki perwersyjnemu użyciu muzyki Schuberta, Straussa i Bacha nazistowscy oprawcy nabierali przekonania, że postępują szlachetnie.
można się było z tym wadzić. Mój tatulek Blank maluśko sprawił o tym Lagrze, o tym Auschwitz, ale zawdy mu się deczko ślepia blisteli, kiedy wspominał ta rajza do Heidelbergu. I to mi zostało we Filipie, belątało się bez sołkie lata. Być i mnie przytrafiła się przyleżytość zawandrować do tego szykownistego miasta. A było to tak. Jakich sam już kejsi godów, bez 16 lat organizowałem srogie sztandy całkiego polskiego hutnictwa na roztomajtych targach, na międzynarodowych targach poznańskich, na Hanover Messe, Messe Düsseldorf albo Messe der Meister von Morgen w Lipsku. Na tych poznańskich targach robił jeden szykowny sztand w firmie niemieckiej Eko AG ze Eisenhüttenstadt. Teroski ten werk przejęła belgijsko firma Cockerill Sambre. Dyrektor tego werku, nie bocza już jego miana, ale opatrował mnie tam kamrat Leszek Piasecki, Polok, ale w Niemcach, i jego babeczka, kiedy w tym werku robili od wystawienia go. Napytał mnie kejsik Dosia na obgodanie wszystkie, a nie skorzy fundnął mi szykowno rajza do Heidelbergu. Do miasta w Badeni-Wittenbergi, w regionie Rhein-Neckar-Odenwald, tam stela idzie kiźlikiem dociepnął do Ludwigshafen, albo też i do Mannheim. I tu ci mi stanęli przed oczami tej zdziebełka ze łosprawek mojego tatulka, a ja miał te roski oglądać te wszystkie szykowności są. Podziwiać, jak od łagodnych, pieśliwych spadów, zielonych gruniczków miasto ocino się szarłatym dachów, kościelnych wieżów, murów naisto potężnego gotycko-rajnansowego zamku Heidelberger Schloss, który góruje nad ichnią starością, który ciągnie się do Rzymu. Filozofów, to się namianuje Filozofenweg, ze kiery roztoczył się bojkowy widok na miasto, szlandrowani, wywołane poety, myśliciele, sztuderoki, filozofy. Stare miasto dozwolo łożyć w przeszłości czasem Furt Kejśtam. Mieni się, co pierwsza osada na terenach dzisiejszego Heidelbergu ugruntowali kajsi kole II wieku przed Pomboczkiem Kelty. We czasach rzymskich już zaś stanęli sam twierdza, świątynia i most. No i starsze wspominki są w papierach z roku 1196. Od 13 aż do XVIII wieku miasto było siedzibą Wittelbachów. No, Heidelberg głosłowili Clemens Brentano, Johann Wolfgang von Goethe, Johann Christian Friedrich Hölderlin, a Mark Twain w takim pięknym romanie Włóczęga na obczyźnie napisał o tym Heidelbergu kiedyś tak. Nigdy nie cieszyłem oczu widokiem, który miałby w sobie tyle pogodnej, zachwycającej czarowności jak ten. Ten pisarz nic a nic nie znokwiał, kiedy wspominał panoramę Heidelbergu. Podanie jak i mój faterek 60 lat nie schodzi, tak i oprzał skwanskował się nad rzeka wąską Steingazę, ulicą Kamienną, ku staremu mostowi ze czerwonej cegły, w której kupluje ranty Neckaru. Ten most zdolci się temu 8 cudem świata. Można i mój tatulek wlazowali do takiej kaczmy Goldener Hecht, złoty szczupak po naszemu, co by szluknąć go tego gliwajnu. Pewnikiem kukał tam i nasz Ślązok Józef von Eichendorff, urodził się w Łubowicach, cholera ci Boża, kiedy studiował tam w Heidelbergu i pisał takie piękne sztrofki, które na polski przetłumaczył mój kamrat Peter Szczepanek. Noc staje się chłodna, już prawie ciemno zrobiło się, jak ren cichutko tu płynie, gdy tam na wyżynach górek iskrzy się w ostatnim promieniu zachodzonego słońca. Tam po tym wywołanym Heidelbergu przetwierali się tam a nazad Kazimierz Przerwatet-Majer i Adam Asnyk. Studierowali takie wywołane ludzie jak Anna Zegers, Hannah Arendt, Erich Fromm, Jan Amos Komeński, jeszcze Filip Melanchthon, Ludwig Achim von Arnim, Josef Karl Benedikt Freier von Eichendorff, o którym że wspomniał, pośród profesorów Ruprecht, Karls, Eliten Uniwersytet byli Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Jürgen Habermas, Kozi Mateusz ze Krakowa, Rudolf Agricola, a za tym jest Zachariasz Ursyn, współautor Katymusu heidelberskiego, Robert Bunsen, który wypokopił Brenner i wiele innych. A jak szykownie słowił piękność tego miasta, tego mojego od tatulkowego wspominania Heidelbergu Friedrich Hölderlin. Lange lieb ich dich schon, to tak było po niemiecku, a przetuplikować to je kocham cię tak długo.
niby na całego godo, bo będą mnie stychu. No i grozi, no i szykowni bez lato już w Heidelbergu na odwieczerz było. W tym czasie ożywają, szpanują heidelberskie kafeje, szynki i moderne terockie puby. Idzie tak poszpacerować, pobumlować, hauzować od Schillersa przy Heilige Straße 5, bez Café de Römers, Kneisel Hardenberger, Schmelzpunkt na Hausstraße 90, aż do Espres AZ. Krom tego są jeszcze i takie jak Der Stepp und przy Hauptstraße 213, które napoczną fungować kiedyś jeszcze w 1634 roku. Pora numerów dalej funguje od 1703 roku. Jest taki Zum Roten Ocean pod Czerwonym Wołem, albo też jeszcze na isto szykownisto knajba Schnockeloch przy Hespelgasse. Kiero ma już bez 300 lat. Wszędzie idzie ze rułom szluknącie piwa albo lampus wina i porozprawiać. A już nie idzie wyjść ze kafeju. Funguje ten kafej od 1863 roku, mianuje się Kafe Kneisel, bez firmowych czekoladków Heidelberger Studentenkuss. To po naszemu by to było heidelberski studencki kusik. I wiecie, tam w tym Heidelbergu zdosie, co wszystkie, i młode, i zwiekowane tyrają po mieście na kołach, na rowerach. A mnie się wspomniało, jak to jeszcze kiedyś samuszkiego sprawił o roztomajtych rzeźbach we Pradze, fest wywołanego tam we Czechach i całkiem świecie artysty rzeźbiarza Dawida Czernego. Jeden denkmal to gondowy niemiecki trabant, który kroczo przecia na 4 grubych szłapach. Jeździł na 4,5 metra srogi i moci ten trabant jajca, które wtosik posztrachował na czerwono. Insze denkmale to wicne szpasowne duponogi, które styrcą na ulicy Choleczkowej 49, tam w tej Pradze w takiej galerii Futura. Ze tymi denkmalami skuplowała mi się jedna isto fajnisto żeleźniano rzeźba szpasownego konia, tam w tym Heidelbergu. Konia na 3 szłapach, który tyro kalupem, tak się człowiekowi zdo, ze przyrokiem pośród miejskiego tartasu zgiełku i ostawio na sztrece odcisk swoich kopydłów. To, co jest najsrogszy denkmal tego konia na świecie. A jakiemi są przy tej najsrogszych rzeczach, to czasem jeszcze wspomnieć inszy zabytek we Heidelbergu. Godowe skorzyło zumku, który mianuje się Heidelberger Schloss, jeści to osparzysty kompleks budynków stawianych od XIII do XVII wieka. Jest tam Deutsches Apotheke Muzeum, takie muzeum aptekarstwa, a we zumkowych piwnicach idzie obejrzeć najsrogszo faska na wino. Mianuje się ona Großes Fass i wlejzie ci do niej bez 221 tysięcy litrów wina, jest srogo bez 7 metrów, a postawili ci ją w 1751 roku. Tameszne ludzie osprawiają piękno geschichta o taki książęci dwór wysłepał ta faska we 3 miesiące. Dajcie Boże, 220 tysięcy litrów. Na deklu tej faski zwajslowali szykolny zol do tańcowania. A wachuje ta najsrogsza faska maluśki swerk, mianowany wicnie Perkeło. Bez macien gnum poradzi ta całko faksa wysłepać na ex-sum. Kejsich zapieronym starego pierwy ten cwerg na pytani ludzi o tego książa, eźli szluknie lampus winazek żłodziką zawdy perche no. Po jakiemu nie to, po francusku. Od czego wzięło się też jego miano. I byłby może mnie żył do dzisiaj, kejby nie to, i że roz się ochybił, festewnie się szajsnął i wyduldał szolka einfachowej wody. Jak tatulek sprawił mi o tym jego krajzowaniu po tym szykownym mieście, to drug da wspominał o Einsweinie. W tym, że jeszcze nie miarkowo, co to tak poprawdzie jest ten Eiswein, ale sznupo i za tym. Znodek szykowno kaczma na rynku, na marktplacu, wele kościoła Świętego Ducha i miałech ci tam w tym Heidelbergu festelnie rocz szlukać się tego srogi z ocności wina, tego festelnie szmektego Eisweinu. I on na tej gościnie we Heidelbergu był na wiosna i nie mogę przyfilować, jak to też te wino się robi. Ale już przy innej przyleżytości tu plikowo jak w radioku piekary, co te richtig dobre wino sknoutlowane jest ze listopady. Oj, więc Mioków.